إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال النووي رحمه الله تعالى: باب ما يقوله ويفعله من ارتكب منهيا عنه. Mlongo unu usisha ujor venu li ulana maurongozi ikao amba ni mtru yarongoa, ما يقوله ويفعله, na zitrendwa zikamba mwanadamu izifanya, من ارتكب منهيا عنه, mtru ikao amba de andafanya ntrongo zikao amba zizo abalidziwazo. Na wasi risijua amba yani mwanadamu, we mwanadamu. Mwanadamu we tsi malaika. Mwanadamu aumbwa na hawa. Mwanadamu we tamani. Allah amsifu kamba, وخلق الإنسان، إن الإنسان خلق هلوعا. Yani waye mtru ikamba, waye mpupwa, mwingi wa hutsaha, mwingi wa huvenza. Daile ikamba tsi yahe, ne waivenza, waitamani. O mwanadamu we mwengi wa hufanya makosa, mwengi wa hufanya madhambi. Allah subhanahu wa ta'ala aumbu mwanadamu, ambaye de makosa kamwe mtrume darambia, كل ابن آدم خطاء. Ka kula mwanadamu, mtru baba, mtru mama, wede nkosa kamwe. وخير الخطائين التوابون. No ubora wa wale ikao amba de wafanya makosa, de wale ikao amba yani waifanya likosa wenda mbio watsaha tauba. Mani tauba iyo de izimao madhambi yale ika mwanadamu de afanya. Harumwa hadithi yengina, mtrume Yesu kamba, لو لم تذنبوا، لو لم تذنبوا, lojeli kamwakofanya makosa, لذهب الله بكم, Allah avenzo mtowani. Atso mtowani harumwa arudhini, ثم جاء بقوم, wakati wa Allah amvele, avele ha wantru wangina, يذنبون، يذنبون، فيستغفرون الله فيغفر لهم. Allah avenzo wato, avenzo dja na wantru wangina, wadjafanya makosa, wakati watsaha tauba, thumma Allah awaghufirilia, awasamihi. Asizo, yani hadithi isenyeso ka mwanadamu wede dhambi kamwe. Wala kesenyeso kamba ni mwanadamu avele wa dunia, adjafanye madhambi, aha, yo tsi le asili be uvelewa, udjo mwabudu Allahu subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu udjo kamba afanye dhambi, agitoezo, adjafanye langina, agitoezo, ata umwiso, adjiparo kamba angamia. Mana Allah subhanahu wa ta'ala na wasi rono i hadithi ya kwenyeso kamba, إن الله ليملي للظالم. Allah wedjo kamba ave muhula udhalim. Yani hulana madhambi kamba de afanya, no dhulma aufanya. Wemba muhula. Wemba muhula, ta wakati kamba de amrengao, Allah subhanahu wa ta'ala weka fikiri, wala weka rima djitso, be umrenga hamrenga yo mdziro. ولا يحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم. Yani wasasibu wale kamba de wadhulumu wafanya maasi, amba ni Allah awadala, au kaswaona. Wa mwanadamu wedjo kamba avwamwe harumwa maasi, adjambo kamba labda mkini Allah weka simona, au Allah sumvenza, au adjaminisha ne makri ya Allah. Na Allah yesi kamba, ولا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون. Wana damu ikamba wadjaminisha ne makri ya Allah, wadjamini kamba katsuadhibula, ni ndo kamba wasifanya maasi wala kawasitejeli. Yaani wo wantru wangamia. Babu mwanadamu ntungitsahao, katofanya dhambi, ula umbi ufanye tauba, utsahe tauba. Na babu ujo kamba dhambi leko sababu mwanadamu angamidziwa, dhambi leko sababu mwanadamu enshi maesha madziro, dhambi leko sababu mwanadamu ajipara ukamba maesha yekasi ya pari ya ladha. Mana ntrongo zile kamba zomtambisha Allah, zotambisha na wanadamu. Allah ikavenze mtru muaswifu ta wanadamu. Ukavenze mtru mwidzi, mathalan, mtru mbabanyifu, mtru mtezefsheri, mtru mtsovu wa adabu, wanadamu ukawavenze mtru deo. Ila wantru mabandu urde mtru donu ndo watsomvenzao. Ama ye asili ya mwanadamu, wekavenze mtru deo, mtru ikamba wena taharaki. Mtru ikamba weka stahi wanyawe mtru ikao, amba yaani hamu yahe ndo kamba atumbi wanyawe mpaka. Babu dhambi ukamba ulifanye, labuda ula umbio utsahe tauba. Allah ndarambia, وتوبوا إلى الله جميعا. Na mfanye jitihadi mtsahe tauba, mzime madhambi yayo. Yaani pia ya madhambi, rangu ya matiti ta malbwavu. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Ne tauba iyo, labuda uparana masharti matsano. Sharti la mwando de ikhlas. Mana ine ibada de uifanya. Allah subhanahu wa ta'ala yisikamba توبة نصوحا. Ini tauba ya rahara. Tauba ikamba iyo tauba ya kwelu. Labuda uparana, yaani ikhlas. Ntrongo ya vili, yaani mwanadamu ajutse zile afanya. Mwanadamu ajutse, besi kamba usifanya dhambi, na usipara ladha. Yaani, bila shaka, utsokamba upari ladha wakati ule, be lazima ujujutse. Lazima ni ujutse. Neka mwanadamu ajutsu, yo alama ngema. Babu mwanadamu angia harumwa nafsi lawama. Nafsi lawama, de nafsi de kamba yufanya dhambi, ije gilaumu, igidzonyoza. Mana ntrini? Mana ntrini nafanya ntrongo rdele? يا نفسي يا حسرة على ما فرطت في جنب الله. Yaani, tsangamia, tsiparana hasara. Mana ntrini nafanya ntrongo rdele? Ile ntrongo kamba tsigene sambali na Allah. أستغفر الله. Yaani, mwanadamu hijona hisire hale. Babu, yaani, yo alama ngema. Yo alama ngema. Be mwanadamu afanya dhambi, afanya langina, afanya langina. Ntsana wontsi pia harumwa fanya madhambi. Wala yaani kasikensa fikiri, wala kasilolia, wala kasina hamu. Ufanya dhambi wala kwangia hamu. Abo bila shaka, o mtru ikamba mwaye ufu, wangamia. Abo nende mbio haraka ende lapitali. No kamba ende lapitali, no kamba azungwe mafundi akensi. Akensi na mafundi, abwe msafu asome, ajue yaani apare lidalao haraka. Mana i Kur'ani lindalao, وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. Katika mwanadamu, amwade wenda lapitali, na uwade wa mtru ikamba mwahe ufu, ndo kamba ni akensi avulishe ya maidha, akensi apare mtru amtalazuze Kur'ani, amtalazuze yaani za hadithi za Mtrume. Abo sharti la vili de hujutsa, mwanadamu ajutse, ne hujutsa, usijutsa mba kutsoregea tsena. Yaani kuno regea tsena afanya dhambi lile. Sharti la dunga, ndo ka mwanadamu, yaani afungue dhambi lile. Ulifungue, amba yaani kuna uregea tsena. Yaani nayo ntrongo muhimu kabisa. Bitsilo kato mwanadamu ajutsu, vo ajutse lazimani ufungue dhambi, amba kusilitsa tsena. Sharti la dunga, yaani mwanadamu, yaani lazimani ikamba itauba urdeni ula umbio uifanye kabla ya ukamba, yaani wakati wa ukamba ufanye tauba urdeni, wakati kausi wakati ukamba ufanye tauba. Mana itauba ina wakati amba iyo kairengwa. Nde wakati ule kamba ni iroho iwasili harumwa inkoromeo. Yani harumwa wakati unu, yani itauba yo kairengwa. Murde itauba ya Firaun. Kamba yani atsaha tauba wakati aona iroho yawasili harumwa inkoromo, حتى إذا أدركه الغرق. Yani amaenzi amba basi angamia aroro. Wakati wo akoja aja ashemeleze tauba. آمنت بالذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. Abasa ntsamini. Nami tsomo sha miongoni mwa Maislamu. Allah wamba kamba الآن. Yani abasa vani. Abasa ndo ujo veno tauba. Vavo itauba, kalasa mwanadamu ilisha takatule roho ila wao. Ivo katowa jaru kamba إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار. Yani tauba kesa harumwa wakati wo. Yani mwanadamu ikamba abaki no kafiri wahe, ata wakati wo iroho ijalawa, ivo wakati wo aje anyese kamba yani tsamini. Avo mtu na dubirarka, yani ifanya lidhambi alizime. Arenge shizima madhambi azime, mwanadamu ajue ake mwangu. Na wakati ikao miongoni mwa masharti, mwanadamu arenge shinshantu ushiregeze. Urenge amnyao shintru, haumwibia sho, haumrava sho, umregeze shinsha. E mtru neka afu usifanya jeje. Neka afu, vavo yani mtru de unu asutagia dua. Unu amrenge shinsha he, asutagia dua. Yani shintru shile unasho, shishitwa tasadaki. Usishitwa tasadaki he nia ya ukamba ni unde mtru fulani kadha, na kamdhulumu, vavo yani shinshe shinu usimtolea sho tasadaki. Ne itso mwendelea bi idhnillah, mana ile haki yahe. Ile haki yahe, vavo utsojo mtole tasadaki, umombele na dua amba Allah amhufirlie, bi idhnillah, bi idhnillah, yani Allah atso takabalia. Itsojo ikamba unu mtru ikao mathalan umdhulumu, na wakati ikamba de wamdhulumu kusina shintru shile ikamba de wamrengea sho, wamregezea sho. Vavo sino ndo mpare msamihiana. Sino ndo mpare, yani msamihiana. Be lazima nutahadhari. Sirika kula ntrongo ikamba umdhulumu, udhulumu mnyawe, ya lazima ndo mpare ukamba msamihiana. Yani vantru wo utsoenda, wakati wo ndo ajipwesheo. Ndo ajipwesheo, Allah akahustiri ndo ajifedhehi. Vavo sangalia amba introngo rudeni maslaha. Leo kamba ni rijidzana na mtru donu rijiliana. Mathalani mtru wakamrengea shintru. Yani, iyo kesi nziro, ukamba ndo mpare. Indireni ha ntrongo nyango ndo apare mtru donu. Ila ndo wakati wapara ukamba, yani, unu mtru ikamba, asona nda hufedhehi, mathalan. Ewa, vano ndo mwidzi wakoja hinibe zinzangu, he. Wakati waja hurenge, yani, ahufanye murde mosman. Vavo bila shaka, yani, ntrongo de iyo, mwanadamu lazimani, yani, ayi tahadhari, aifikiri usangana ndo mntru, wamkosa ma unu mtru jeje aslan. Ali unu mtru ikamba, yani, waimwambia atsohelewa, au kana huelewa. Vavo vwana maasi mauri mathalan uzinzi. Allah atorihifadhi. Wakati ika leo mathalan, ondro dhulumu mwana wantru. Be ujomeza ba lini dhambi, lini dhambi. Ali lazima ndo mpare mmahe umwambie, lazima ndo mpare bahe umwambie, nekole mtru mshe ndo mpare mme wahe umwambie, la. Yani, bila shaka ni ntrongo de iyo, yo ntrongo ikamba, yani, kavasi mtru atsoikubaliyo. Kavasi nasiro ne kisa yo shababi, ikamba de ena nampara mtrume kamba إذن لي بالزنا. Mba idhini nafanye ntrongo rideni. Mtrume amkamba hali watsojiviwa ntrongo eni mahafanywayo? Amba aa. Hali watsojiviwa mwana wafanywa? Amba aa. Watsojiviwa mwanyawo? Amba aa. Vavo Mtrume Yesu kamba kafadhalika wanadamu wontsi pia. Kavasi mtru avenzao ntrongo rideni, amba yani akena mtrumshe afanywayo, au akena mmahe afanywayo, au akena mwanyahe, au mwana wahe. Vavo yani yetsi ntrongo kambi lazimani, mwanadamu aende, anda ajipwesheo, yani Allah ahustiri ono ndo ajifedhehi. Mana hukamba yani mwanadamu astirihe iyo nguo, mengoni mwa izi nguo za Allah. Ikamba Allah weye sitiri. Vavo lo mwanadamu isikamba ufanya dhambi, Allah hustiri, wakati ono ndo ajifedhehi, bedo kamba ufanye istighfar. Uka mwanadamu afanye istighfar morde kisa ya mtru ikamba, Nde afanya lidhambi rude lini, aenda mbele za Mtrume, amba ni Mtrume amhukumu, amremea mawe, Mtrume amba kamba, "Waihak, irji wa tub ila Allah." Regea ndo atsahe tauba. Bimaana ukamba, yani Mtrume adjangalia ukamba, lidhambi rude lini, yani tauba itsotosha. Wala Mtrume kamdzisa amba, na lidhambi linu ufanya na deni. Mana iyo hujo hunyongoa, atsahe ajue zile zadzama. Nasi risamlo kamba wala tajassasu. Wala tajassasu. Vavo zitrongorezo ntrongo kamba ilazimani, wanadamu wazijue. Vavo wema urenge shini shantru mregezesho mwenyewe. Neka kusina sho ule mtru ikamba mtsojua, uno mparo mwambie, ena uno mwambie, amba vani do kamba tsikatsu urenge shindru fulani kadha, vavo natsovenza amba yani unsami, atsoamba nsusami, atsoamba, shindru shangu le tsuna usami, suna shizungo jenasho. Bwa mtru atsoambia vavo wawe, lazima jo kamba mtru ahurende zema kabisa. Mwana mtru atsojo kensi yahu fedhehi, yahu tsambaze, tsambaze, tsambaze. Avo bila shaka yani, zo munkari zangila. Vavo vwa marongozi, vwana zitrendwa amba mtru zifanya, wakati mwanadamu afanya dhambi. Tsini mana ukamba, ufanya lidhambi la wakati ojo urenge marongozi, yani, la. Mana utsifara mwanadamu asifanya lidhambi, relo ana nawaye aja asifanya asirongwa marongozi. Yenge somori, ntrongo ile ifanya, kaka lazima na ifanya, be asifanya, wakati de wowo. Yani utupara mwanadamu akensi, harumwa ye télévision, asangalia ntru mama indo bure, ana ne tasbih, astaghfirullah, astaghfirullah. Na lidzitso la hereme harumwa ye télévision. La, yani istihza. Yani mtru ikamba, yani asteza sheri. Be wawe, wakati ikamba, yani, unahana kamba lini dhambi, bawo itélé wizimi kama. Itélé wizimi kama, astaghfirullah, ya Rabbi, ya Rabbi. Manda fitsen ngia. Be ukamba yani ukesi wale astaghfirullah. Na lidzitso la horneme harumwa ya maasi, la. Yani bila shaka yo istihza. Thumma aja dhukuru ya marongozi ya Allah subhanahu wa ta'ala harumwa mlongo. Isikamba qala Allahu ta'ala, "Wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah." Yani, mengoni mwa zintrongo zika mwanadamu isifanya, rona matrongo ya ada, ni tauba ufanya lidhambi, lazimani uje ne tauba. Ni tauba rona ya masharti yayo. Trongo ya vili, wakati mwanadamu, shetani amhurushiza, aja amtilia uzuri maasi. Wazayyana lahumu shaitanu a'malahum. Yani, maasi shetani ujo kamba yatilie uzuri. Ahuvenzeseyo, harumwa umo waho, mori namna kambe imani Allah wevenzesa harumwa umo. Vavo kafadhalika maasi shetani weyatilia uzuri. Yani ile ntrongo ya haram, shetani asirengeleza fete, tsuka mwanadamu, ana mtrumshe mzuri kabisa. Avo shetani asuhurunga mansidzi yao. Aende yanda huangalizie mtrumame kamba yo haram, mtrumame kamba tesura ne kasinayo. Tesura ne kasinayo, wala tabumbio ne kasinalo, wala tanyele kasinazo, wala relwana. Na yani mana hukamba na wao wotu kamba nuna na mtrumshe mzuri kabisa. Vavo zo pia zo ntrongo zikamba ni shetani, ujo kamba reren, yani azifanye. Vavo wakati wona shetani, aja uvenzisia maasi. Mana maasi yayo wakati ile yenda tayadumba harumwa umo. Yani utamani ntrongo yuelea, vavo utsokensi amba usianzeleza. Yani utsokensi hawifikiri. Ntrongo ile mwanadamu efikirwa mara nyengi de efanyao. Vavo maasi kala sa mwanadamu akanaye harumwa umo wahe amba ile asiyafikiri vavo na vavo. Mana kakula moyo afikiri wose na ndo afanye. Na wamofikiri ntrongo ya khairi, vavo tsondo ifanye. Usikira ma lazima nindrende zema mtru fulani kadha. Lazima nisaidie ntrongo fulani kadha. Lazima yani niswali. Lazima nifunge. Ntrongo ile wifikiriwo, yo de utsolambia wifanye. Lazima nisome Qur'an ne pararela fulani kadha. Vavo bila shaka ntrongo yo tsondo ifanye. Vwana wakati tsujo kama mwanadamu asifikiri huiba muhogo wantru. Yani muhogo ule lazima nupare. Vavo tsona kesi ufikiri, be wakati ntinde ntsopara. Wahireme zintinza hata, mwenye muhogo, yani siku ya jimwa we kende mpaharo. Udu wakati mwema. Vavo yani ntrongo usifikiri, tau mwiso ndo kiparo kamba, wende wifanya. Vavo inzuzuri, yani maasi mtru katabu harumwa shifuba shahe. Nika shetani ajo tilia uzuri, maasi, yani dhambi, Bapo Allah subhanahu wa ta'ala isikamba fasta'idh billah. Yani dalao la vani, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Yani unu urongozi kama mtru urongoa, harumwa mikabala mengi, usome Kur'ani, fasta'idh billah. Kafadhalika uja hasira, a'udhu billah. Kafadhalika mwanadamu, wakati kamba de aona dhambi, atsaha avumwa mba tsena alifanye, a'udhu billah. Yani morde, inamna ikamba Yusuf alayhi salam, yani mtrumshe wa mfalume, ikamba unu nde amleya Yusuf. Wakati wo amtamani, وراودته التي هو في بيته عن نفسه وغلقت الأبواب. Yusuf amnahana Allah, enye sikamba ma'adha Allah. Ma'adha Allah. Wapvo de mana mba linu dalao la huwana na shetwani. Ili mana mba wantru walo wasomeo, wantru walo na majini, Allah tsarihifadhi, yani utsopara hukamba wao karirisha urongozi unu, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Yani urongozi unu shetwani yukia, we kashinda stahamili. Aike Kur'ani kashinda stahamili. Babu ye aya yini sengesa ukamba, wa imma yanzaghannaka minash shaitan. Shetwani wakati kamba dangi harumwa shifuba shaho. Ahuzaini nazghun. Di mana amba yani dia mas, ayatilia uzuri. Amba yani undro afanye, fasta'idh billah. Harumwa urongozi wangina wa qala ta'ala, wa enye sikamba innal ladhina ttaqaw. Wanadamu ikamba di wamrio Allah. Nasumi Allah, haripvinzi nguo ya hitakwa. Innal ladhina ttaqaw. Wantru ikamba di wamria Allah subhanahu wa ta'ala. Idha massahum ta'ifun minash shaitan. Yani tama muttaqin, shetwani we kawapva nafasi. Na ode wantru swafi shetwani awatsaha. Wade kamba de wenye takwa. Yani shetwani ufanya jitihada nyesi uzuzwa. Amba yani we mustaarabu. Ana wantru pia. Babo atsuna ndapara wantru dewani, awahurushize, taweno wafanye ntrongo kamba yo kaifanyiwa. Babo Allah nyesi ukamba, idha massahum ta'ifun minash shaitan, wakati waja wapara soroda la mazetwani. Na mazetwani ya ima shetwani mwanadamu, ya ima shetwani jini. Shetwani mwanadamu wo ana khatar. Rahana shetwani jini. Mana shetwani jini, tsi yani rambilwa amba, rongoa a'udhu billahi minash shaitani rajim, atso utawa. Be shetwani mwanadamu. Shetwani mwanadamu, ikamba ya unu, asha urushiza uvure bange, au uvure siga, wakati warongoa a'udhu billahi minash shaitani rajim, atso endzahe, kana hwendzahe. Watsorongoa ta mara 1000. Mana tsoro kama mtsi shetwani be. Wami tsi shetwani be. Wapvo de mana amba ni shetwani mwanadamu, waye ana khatwari ndi bwavu. Yani rahana ushetwani ukamba risumbilwa amba de shetwani. Mana shetwani jini, déjà wanadamu wajua amba nde shetwani. Ama mwanadamu, waye mwambia shehe shetwani shile, wami tsi shetwani be. We ita katsokubali amba we ntini, we shetwani. Ne kamba, asonya amali ya shu shetwani, asenesa wanadamu mbali na Allah. Idhan, Allah nyesi ukamba, idha massahum ta'ifun minash shaitan, tadhakkaru. Tadhakkaru, wamnahana Allah. Muri namna Yusuf wamnahana Allah, nyesi ukamba, ma'adha Allah, innahu rabbi ahsana mathwaya. Tadhakkaru, wamnahana Allah, na babu wa murongozi dua rongoa astaghfirullah, astaghfirullah, a'udhu billahi minash shaitani rajim, yule mana tadhakkaru. Fa idha hum mubsirun, wakati uwo shetwani watawa, mazetwani wale watawa. Mana ntini welo kamba, ya, unu mtru wa tasbihi nyengi unu. Unu mtru wa ntrongo nyengi unu kartsushinda ramzaini narilawa vanu ndundushe swafi mtru doni. Babo wakati uwo mwanadamu adjiparo kamba na dzahe mwangu, yani baada wa watadza wantru dewani, wamdhukuru Allah, babo ngia harumwa hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Harumwa aya ngina, inyesi ukamba wa qawluhu ta'ala, walladhina idha fa'alu fahisha, yani wantru ikamba di wafanya fawahish. Fawahish yani ntrongo mbovu. Isingia harumwa makalima shuchafi, yani morde huliza, ne hulaani, na huvungwa, na yani ntrongo rde izo, makalima shuchafi. Kafadhalika vone zitrendwa za shuchafi, yani kakula ntrongo iri sawa. Bani mwanadamu, wantru wayukia watsolaumu, yani uchafi. Vavo, walakini wakati mwengi, yani uchafi fahish, yo dhukula harumwa uzinzi. Enyesi ukamba walladhina idha fa'alu fahisha, na wantru ikao, yani wakati ikao mba de wafanya fahish, tabia mbovu, au dhalamu anfusahum, au wadhulumu zinafsi zao. Wadhulumu zinafsi zao, wafanya dhambi tsokononsi. Wakati wo fastaghfaru lidhunubihim, wenda mbio watsaha tauba, astaghfirullah, astaghfirullah. Yani mori namna raona masharti ya tauba. Wakati wo wayakinisho kamba Allah lazima wa madhambi. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah. Walam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun. Wakaregea tsena wafanya zile kamba ndo wakasifanya. Pavo yani zini sifa za wantru ikao ma muttaqin, ulaika jazauhum maghfiratun min rabbihim wa ridwan, yani jazauhum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Almuhim, yani aya urdeni, yenyesa ukamba yani walladhina idha faalu fahisha au dhalamu anfusahum dhakarullah, yani dhakarullah ndo kamba umnana Allah, welo kamba yani makosa. Amma harumwa aya ya mwiso harumwa mlongo, yenyesa ukamba watubu ila Allahi jamia, namtsahe tauba, musenyu pia, yani wanyu mamuminin, ayuha almuminun, la'allakum tuflihun. Yani tauba, wakati ka mwanadamu mwingi wa tauba, atsuvuka, mana vavo asifa ni kamba kavinga madhambi. Mana Mtrume yenyesa ukamba mtru atsovendza nafa, ni kamba ni vwa mtru aniyao. Asiniya amba yani tsumdhulumu haki yahe. Rilo na vavo yani lidhambi ya imma umdhulumu Allah, yani aha namna kamba Allah amurisha ntrongo, kwetiya nziani, au aubaliza ntrongo ndo wifanya, vavo dhulma, au kamba ndo dhulumu mwananya Islam. Au mtru atsokonsi harumwa wanadamu, ta shinyama, no usishidhulumu. Mana weshidhulumu, bila shaka utsona hukumulwa meso. Vavo de mana ukamba ni mwanadamu, najuwe mba ni kapelo ha dunia hunu ajeja ahikosa wantru, au ahikosa zinzantru. Idhan watubu ila Allahi jamia, ayuha almuminun, la'allakum tuflihun, mvukisho tsopara ndo wakati ikao mba ni risifanya itauba. Thumma aja dhukuri hadithi harumwa mlongo, hadithi nzima tu. Hadithi nkuti kabisa, irengwa na Abi Hurairata radhiyallahu anhu, ni hadithi yo muttafaqun alayhi. Mtrume yenyesa ukamba man halafa, yani halafa de hulava. Yani hulava yo ibada. Na mtru ikamba dalavao, yani falyahlif billah, nalave na Allah. Ilo utsupara baadhi za wanadamu wasilava, wasilava na mama, nsilava na mmangu, nsilava na babangu, nsilava na mwanyangu. Lelo vo kwalava, yani warenge wa mama wafanya ukamba wao de mamungu yao. Idhan man halafa, mtru alava faqala fi halfihi, fi yani halfihi, wakati kamba dalavao, alava mori namna wajinga walavao, billata wal Uzza. Yani wale wakuabudu masanamu ya miri, wakulava na wayo. Billata wal Uzza. Yani wakulava haisure halo. Bo mwanadamu tsujue kamba yani akaenshi harumwa ya ada ini, aka kafiri, mushrik, ajangi harumwa Islam, de wantru ngosu kamba ni mwanadamu ojo kamba yani akenazo, akusonya hale oho, yani wala kazamlawa. Yani kalazima ni mwanadamu alava haisure nalini. Bene keja yuhulawa, urongwa billata wal Uzza, haulava na masanamu yani. Vavo Mtrume yenyesa ukamba falyakul, wakati wanahana, rwazorongo mba la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Yani toshu. Ntrongo deni mwanadamu wakati kamba ulava na masanamu ya ntrambo yani, yani lazima ni kamba yani urongorongo zo donu, la ilaha illa Allah. Vavo yani iyo isingi ya kafadhali ka mwanadamu alava na mmahe, ne ntrongo deyo, man halafa bi ghairi llahi faqad ashrak. Yani mtru alava na mtru wangina mba tsele Allah, mana kutsujua alava na shinu shitsoko shonsi katsele Allah. Tsujua alave na mmahe, na mwalahe wa mmaho, yende Allah. Nsilava na mtru amumba mmangu, yani kavwaswi. Nsilava na mtru amumba babangu, nsilava na mtru anumba, yani yo kavwaswi. Nsilava na mwalahe wa Alkaaba, yani yo ntrongo ikao mba yani ijuzu. Idhan falyakul la ilaha illa Allah. Wa man qala li sahibi, na mtru ikamba darongoa tu, omwambia mtru mwandzani wahe, wensho vwadzima, taal, taala, uqamiruka. Yani kumar, inde ile irongolwa amba kopeganye, ikamba ni idhukurulwa harumwa i Qur'ani, idhukurulwa hauparanyiswa vwadzima na lvinyu, innamal khamru wal maisiru wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuh. Zintrongo kamba ribalidzwazo, na ini de hukamba, yani wanadamu wafanye ikope gagner zini mpesa, na yo vwa namna yojo kamba, yani wanadamu, yani vwa wantru ojo kamba wapoze malago yao. Aula ahensila hidago, na ula ahensila hidago. Wapavo harumwa wantru, vwa mtru ikamba wepara, vwa mtru pora na hasara. Vwa mtru wepara, na vo tsu kamba ile ntru nge ya shupuzi. Zile ekipu za boli, zitezo boli. Avo mnyawo amba yangu ekipu de kadha. Amba yangu de kadha. Yangu neka de yapara, usinba ntrini. Na neka, yani, wo kwapara. Avo ntrongo zo kaka muhalo, mnyawo twala he gari, mnyawo ula. Wakati wo para amba vo moja asipara, vana moja asitowa. Ha ntrongo ya shupuzi. Vavo ntrongo deni ya ima yojo kamba yani, wantru wafanye isirwa ihalo, au wantru ojo kamba rume zide zile, kamba risizijua linda ngadzo na jao, yani ntrongo deyo ntrongo ya haram. Mana ini unu mluka, ini mali kamba yani mali ya haram. Avo lo tsopara amba zini mali tu mwanadamu azirenga wala kazi bumushia. Avo de mana kamba yani ini ntrongo ikamba yo balidziwa, intsele nzia lazima ni ritume izi mali, be lazima ni izi mali risitume ha muwarahara. Yani ne kamba yani ini nzia ya halalishidziwa, be tsele ha isura in halin, mana Allah haramba fajtanibu, na mgende sembali na ya amalu urdein. Avo yani ni singia ta harumwa izi babi, ikamba yani mtru ona wantru wanda wazungu hawaja zensi, harumwa imiji, na rijo kamba unu wade, mana ini ntrongo ya haram, ntrongo ya handa ni risomesa wana widzi. Mana mwana atsojua aende ave akina ralumia zaye, ende anda ziensi bala arengi wazo, alawa aregeda gona na mrenge mahe, awana mrenge bahe, au aende anda ibe shintru shantru, mana asa, avo ntrongo zo, yani na momani mengi yo paruhana avani, va momani mengi, mana nsijua wanatsawa hodzana, sababu de babi yo, tau moja avelo ha maoro. Moja renena avelo ha maoro, nazo pia i Kur'ana zenyesa. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء. Sona ntrongo dezi na hatari yazo. Yani shetani woja tia mfaraka. Mana utsopara amba mnyawo arengo imali yahe. Wala yani ile tsino kamba yumjivia. Wakati ona wengefu wanadamu wajengana, amba yani mtru asipikwa na mnyawe, mana mrenge mali yahe, mana, zo de mana ukamba, yani Allah ramba amba, na mgende sembali na ntrongo dezi, uka kula ntrongo ikamba dia balidziwa, yo ntrongo ikamba ina hatwari. Vavo mtru amwambia mnyawo kamba, taal, ko jera tezel, kope gagner, au domino, au ntrongo dezi kamba, yani, vwasingia mluka, vavo mtrume yeso kamba, yani, falyatasaddaq. Falyatasaddaq, imana amba natowe tasadaki. Natowe tasadaki, natowe mpesa zitowe tasadaki. Yendo rongo zitu, wakati orongoa, usirongoa wakati onda fanya shitrendwa. Wimwambia mnyawo tu amba kora teze kope gagner latru. Vavo déjà vavo, kora teze babi yatru. Vavo yani unu urongo zika mbo tseshe tauba. Mana ntsi ntrongo lazima mwanadamu aihire, aishemeleze amba, kora nrafanye maasi. Vavo yani wahirongoa, lazima utowe tasadaki. Wangalie shinu utowe tasadaki. Neka usitowa nguo, neka nkabwa, neka usangalia mtru autagio shindru umbesho, yani umtasadakie, de namna ina wakati wafanya shitrendwa rude shini, vavo lazima mwanadamu ajajute, ntrongo de na sirege tsena arnani aifanya. Nasumi Allah subhanahu wa ta'ala arsami, arijali zo zikamba de rongoao ziwaswili harumwa ya maomo, vandira khatimisha harumwa imilongo ya kujenyisa zo zikamba de rabalidzwa zo ni sharia, vavo harumwa suku jo tuja jenge harumwa mlongo wangina. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم.